Dobry na dzielnicy. Nie ma strzała. To jest mały Disneyland dla mnie. Wszystkim się wydaje, że nad morzem jest płasko, a zdaje się, że zupełnie nie. Podobno życie to sztuka łączenia. Łącząc tworzymy, poznajemy i odkrywamy. A im mniej oczywiste są te połączenia i im bardziej odważne są nasze próby, tym ciekawsze rezultaty. Osobiście uwielbiam łączyć sport, który kocham, czyli jazdę na rowerze, tę rekreacyjną i tę sportową, z odkrywaniem i poznawaniem nowych miejsc do jazdy. Te z kolei pozwalają poznawać mi ciekawych ludzi. Teraz do tego wspólnego odkrywania i poznawania chciałam zainspirować również Ciebie. Ja, Maja Włoszczowska i mój Ford Explorer. Cześć! W tym odcinku naszych rowerowych odkryć postanowiłam zabrać Was nad morze, w okolice Trójmiasta. Miejsce być może mało odkrywcze, ale bynajmniej nie liczcie na romantyczne przejażdżki bulwarami o zachodzie słońca, ani wypoczynek za parawanem. W tym odcinku połączymy morze z kolarstwem górskim, a siłę mięśni z energią elektryczną. Nadmorskie trasy będziemy bowiem odkrywać nie tylko Explorerem, ale przede wszystkim rowerem elektrycznym. Zapraszam! Napęd elektryczny w rowerze działa podobnie jak ten hybrydowy w moim Explorerze. W Explorerze silnik elektryczny wspomaga silnik spalinowy, w rowerze natomiast silnik elektryczny wspomaga siłę naszych mięśni. W obu przypadkach zasada działania jest podobna. Chodzi o odciążenie głównego źródła napędu i zapewnienie mu bardziej wydajnej pracy. Podobnie jak w Explorerze, na napęd elektryczny roweru składa się akumulator umieszczony w ramię roweru oraz mały silniczek o tutaj. Mamy kilka poziomów wspomagania, którymi możemy sterować ze specjalnej manetki umieszczonej na kierownicy i odczuwamy je jak dodatkową parę nóg, która pomaga nam w pedałowaniu. Poza tym w konstrukcji roweru wszystko pozostaje bez zmian. Fanem rowerów elektrycznych jest Luke, raper i kompozytor, który nie tylko świetnie potrafi łączyć różne style muzyczne oraz muzyków z całego świata w ramach orkiestry, którą stworzył, ale także muzykę z rowerem. Luke pomoże mi odkryć niesamowitą miejscówkę rowerową w Trójmieście. Jedźmy do niego. Jednym z elementów, który podoba mi się w moim Explorerze, jest to, że mogę jeździć wyłącznie na prądzie, tak jak w samochodzie elektrycznym, cicho i sprawnie i to na dystansie prawie 50 km. W rowerze elektrycznym silnik elektryczny nigdy nie zastępuje nas, a jedynie wspiera. Różnica też jest taka, że w Explorerze akumulatory mogą ładować się w trakcie jazdy, dzięki czemu prądu w akumulatorze nigdy nie zabraknie. W rowerze elektrycznym takiej możliwości póki co jeszcze nie ma, ale w pełni naładowany akumulator spokojnie wystarczy nam na kilka godzin intensywnej jazdy. Dzień dobry na dzielnicy. Nie ma strzała. Hej. Buongiorno. Dzięki, że znalazłeś czas, bo wiem, że jesteś zapracowanym człowiekiem. Coś tam czasem muszę pokopać na działce, tak, posadzić, czasem coś trzeba, Posadzić, zbiory, tak, coś zebrać, potulić. przytulić, czasem jakąś pieluchę zmienić. Bang. Bang. Hej, Luke. Dobra, i teraz, przepraszam, jest cięcie i możemy czy tylko kontynuujemy, poprawić tak? To czy jak? Luke, przyznam, że pierwszy raz jestem w Operze Leśnej. Mega miejscówka. Wiem, że bardzo ważna dla Ciebie, ale dzisiaj Dziękuję. w Trójmieście o rowerach. Powiedz, wiem, że ważny jest dla Ciebie rower w Twoim życiu, że to nie tylko sport i rekreacja. Czym dla Ciebie jest jazda na rowerze? Tak, wiesz co, no, rower mam dosyć głęboko przekminiony i taką najważniejszą, myślę, że puentą jest to, że w rowerze cholernie ważny jest balans. I uważam osobiście, że to jest też najważniejsze w życiu, to jest to balansowanie. Przeszedłem wiele różnych przygód, od wzlotów po upadki, intensywne koncerty, okresy splendoru i większej ciszy. I jakby nauczyłem się, że ten balans jest naprawdę czymś niezwykle ważnym.
Kolejna rzecz to miałem swój pewien okres w życiu trudny po rozstaniu, po rozwodzie i wtedy czytałem dużo Eckharta Tolla, Potęgę teraźniejszości. Tam dużo było mowy o medytacji, o szukaniu spokoju, bycie tu i teraz. I dla mnie ten rower jest właśnie też medytacją. To jest tak, że kiedy nie jadę na rowerze, to ciągle miliony myśli mnie atakują, pomysłów na klipy i tak dalej, a na rowerze po prostu widzę tylko tą ścieżkę i na niczym innym się nie skupiam, więc to jest rodzaj medytacji. No i trzeci element, myślę, że bardzo ważny, to jest natura. Jestem po prostu lasocholikiem totalnym i jak nie wiem, z laskoholikiem i jak tylko po prostu widzę las, to od razu mnie ciągnie jak dzika po prostu w żołędzie. Powiedz mi jeszcze, bo łączysz świetnie różne style muzyczne w swojej twórczości. A jak udaje Ci się łączyć rower z muzyką? Rower jest jakby na rower biegnę od razu po koncertach, zawsze po prostu muszę wsiąść, rozładować napięcie na rowerze, ale też czasami robię to przed koncertami. Ja lubię te kontrasty, lubię to łączyć i jakby to też robimy właśnie na Brasut, na naszym festiwalu tutaj w Operze Leśnej. Przypomnij kiedy? 5-6 sierpnia. Wpisujcie do kalendarza, zapraszam Was serdecznie. Okej, a powiedz, gdzie możemy pojeździć, w którym mieście? No słuchaj, to jest mały Disneyland dla mnie, tak to nazywam, wiesz, związany z Zieloną Górą, z Wrocławiem, ale to tutaj jestem teraz głównie, bo to jest jedyne miejsce na świecie, gdzie możesz z jednego końca miasta, z jednego miasta do trzeciego miasta, z Gdyni do Gdańska pojechać cały czas lasem i singlem. Chłopaki z Bigfoot Works robią tutaj super robotę, jest fajna, w ogóle fajne środowisko, więc jedźmy jeździć, a oni opowiedzą na pewno więcej, bo są tutaj mistrzami od tego. Cześć, siema. Cześć panowie. Cześć, Maja. Chłopaki Jak miło Cię widzieć w naszych regionach. odpowiedzialni za budowę naszego Disneylandu. Chłopaki, byłam tu kiedyś, u Was, przyznam, mega mi się podobało, ale kompletnie nie wiedziałam, gdzie jestem, miałam tak szybką ekipę, więc cieszę się, że możemy teraz poznać tę trasę jeszcze raz. Słyszałam, że rejon się nazywa Bigfoot Works. Co to właściwie jest? No jest to projekt, który zawiera skondensowaną sieć ścieżek. Jest ich ponad 16 km. Na to składa się w tej chwili około 37 singli. A powiedzcie mi, ile tu jest przewyższeń, jak wyglądają podjazdy, bo wszystkim się wydaje, że nad morzem jest płasko, a zdaje się, że zupełnie nie. Ogólnie przewyższenia, które tutaj występują na tym obszarze, tak zbliżają się do około 60 metrów na dosyć krótkim odcinku, takim około kilometrowym. Okej, Więc- czyli jak nie mamy kondycji, to elektryk się przyda. To jest bardzo wskazany i modny ostatnio środek lokomocji tutaj właśnie. Ale też jak nie mamy kondycji i mamy tak wiele przyjemności ze zjeżdżania, tak wiele adrenaliny, to też z większą chęcią podjeżdżamy, to zapewniam. To fakt i potem lepiej smakuje nagroda. A powiedzcie, czy ktoś, kto dopiero zaczyna, nie ma jeszcze roweru za 20 000 złotych, tylko coś bardziej podstawowego, też będzie się tutaj dobrze bawił? Jak najbardziej. Przy tak dużej ilości singli i tak wielkim stopniu zróżnicowania trudności każdy znajdzie coś dla siebie. Ja tu 3 lata na jubilacie latałem i zajarany gwizdek, także na pewno. Jeden z singli nazywa się Gwizdek. Właśnie od tego jubilata. Mega panowie! Jest tu u Was gdzie pojeździć, naprawdę. Dzięki wielkie. Tymczasem lecę, bo mam jeszcze jedną miejscówkę do odwiedzenia, a bateria się kurczy. Na razie! Nara. To miejsce to Klif Orłowski w Gdyni, oaza zieleni i spokoju w samym sercu Trójmiasta. Kilka lat temu, będąc na krótkich wakacjach, spacerowałam tutaj i zakochałam się absolutnie w tym miejscu. Stwierdziłam, że muszę je Wam pokazać. Nie brakuje tutaj ścieżek rowerowych, a niektóre z nich są naprawdę całkiem wymagające. Luke określił Redłowo jako totalna magia i trudno się z nim nie zgodzić. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w naszych trójmiejskich podbojach. Jak widzicie, czasami warto łączyć to, co nieoczywiste. Dzięki temu nawet znane miejsca można odkryć zupełnie na nowo. Najlepiej oczywiście na rowerze, do czego jak zawsze zachęcam. Pamiętajcie, wybierając się do Trójmiasta, czy to na wypoczynek, czy na openera, koniecznie zabierzcie ze sobą rowery, bo naprawdę jest tu gdzie pojeździć.
Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia na szlaku.